Salut, amor strollad emezi, nizor strollad pop R&B e brezhoneg. Hag eo bet ar maout ganeomp entaolanz e daouvil Nanteg hag abaoe on eus bet ur bern abadennoù adrugarez d'an taolanz ket e pken me ur sapre taol lañs eo bet ur sapre Ya, taol lañs. ya davad on eus gwelet an difor etre arog an taolanz a goude an taolanz peogwir on Mm. eus gret ar bern abadennoù hag embannet on eus ye div bladen abaoe unan neus an vet tentadur e daouvil da varnugen Mhm. hag unan all. On vet tregonderez e daouvil peum varnugen var lenne hag aze o var a renk evit priz produe de breiz gwella pladen ar bloaz hag prichou France 3 ive. Setu on kontant da velet e tout da vez abrudetor brudeta hag eo plije d'an dud gant ar aktriz. Setu mo peus c'hoant nemen skriva en taolanz ur sapre chikour eo, ur sapre skoazel eo hag e talvez ar boan bez eus ar zourien hag a zo bet tremenet re an taolanz a zo ive war ar vicher bremañ neus e plouz a foen, garlon, Madeleine Anne. Madeleine Anne, pri gerveno meus an ket meo tremenet. Me setu memor soner, kaner e brezhoneg menere ur ket sonerez en gounel kit den emen skrivat an taolanz ur sapre taol chañs eo. Kenavo! Kenavo!